Aywa. Sir, sir, sir. Muṣṭafa, السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. Nḍewwer-d ɣar-k ɛawed zi jdid, xwa, nniɣ xseɣ ad dekkareɣ ijj n lax, yeɛni, yuc-awen-d f usura netta. Wah. Rubbama ad yiri tettut niɣ ca n lḥaja, neccin qa neɣra licara, ad tegged ɛawed. Tuɣa ttuɣ, tuɣa ttuɣ. Ixwan-nneɣ marra xaṣṣen ḥessan. Rxu, min ac ɣa iniɣ, aṭas n yiwdan tuɣa wa xsen wa ntidaq, porque ɛawed ajjibu lxaḍi wa ntidaq, labudda ad ntidaq. Qa d ṣṣeḥ yemken asen-yeqqes lḥal. La, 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 wa asen-iteqqes bu lḥal, tkenna necc lxaḍi-inu mni xsi, twahmem. Ṣafi, ini-t-id a Muṣṭafa, bac wa tuɣa da, ad ssnen marra, wa tuɣa da ijjen. Kulci tesɛa-t n jimi sakin. Tuɣa da ijjen qqaren-as mmi-s n Mimun n Ḥmed, acu qqaren-as, mmi-s n Mimun n Ḥmed Urizaz, walakin itwaɛqal s winna Nabil n Llif. Itwaɛqal tkenna s ijjen isem nneɣni, twahmem. Wa bac iɛawen-aɣ dina netta ca ḥaja meskin. Tuɣa din ijjen ssi, tuɣa yenna wa da itidaq, walakin ad itidaq, qqaren-as Ssi Samad. Ssi Samad, mmi-s n Muḥend Uɛellal. Wa, ini-asen i yiwdan manis netta. Wa, la, ssnen-t, Ssi Samad meɛruf, seg Ibextiyen meɛruf. Ad t-iɛawen Ṛebbi. Tili di Spanya. Iwa, ad t-iɛawen Ṛebbi. D ijjen ssid seg Muskuden, kadalik wa mital yenna wa da itidaq, walakin wenni qa wa da itidaq, maɛlic, iɛawen-aɣ dina netta cwayt. Muhim, aṭas n yiwdan ɛawnen-aɣ-d, yemken qa ttuɣ-ten, yemken qa twayeḍ xa Ṛebbi. Tuɣa da ɛawed ijjen seg Ɛmara Ɛisa, yemken wa ssinen xidura, mmi-s n Muḥemmed Ɛellal. Xuc xmi teddiḍ a Murci, a Muṣṭafa. Wa. Tsemma tejjaɛed iwdan nneɣni, itekka-d ɛawed ula netta, aqc min din. Wa, iwa, kul ijjen mamec, kul ijjen teɛjib-as tidaq, ḥedd neccin wa zmar qim wa ntidaq, porque ma yemmenni ɣa c-ɛeddin, narezzu nsejjeɛ iwdan-a, ad ssnen illa, ad ssnen iwdan tɛawanen-d, wa ddi tɛawanen-d wa ɣar-sen bu lexbar. Mara tɛawanen-d matalan wa ɣar-s bu lexbar, tefcilen. Yeɛni, yeqqar-as axmi wa din walu, yeɛni. Tefcilen, wa zmar ad yas ḥetta ad yexdem, ad iɛawen wa s ufus, yeqqar-as baḥ ad ɛawneɣ wa, min ɣa tɛawen, wa tɛawen, ma ssneɣ min din ɣas, ɣawenni. Ixṣṣa ad asen-tesbeyyen di. Ad asen-tesbeyyen nhar-a i yiwdan, nhar-a ixṣṣa labudda ad asen-tesbeyyen, mara wa asen-tesbeyyen ca, waxxa dɣa teɛni zzit ad daɛen ca ad ak-cekken. Ad ak-cekken. Nhar-a kta iwdan. Nhar-a mara ad tegged lxir ad ak-cekken, walakin ma dda teɛni zzit ad daɛen ca, mara wa s-tecari d yiwdan, tken wa ssiwel dik d yiwdan, aqc hamin din, hamin din. Itkenna-s inu wa ssida. Qa iteg waḥed-s wa. Uca nniɣ-ac ma dda teɛni zzit ad daɛen, ma dda teɛni zzit ad daɛen, uca lla. Uca yetɣima lhadi. Wa, uca yetɣima lhadi, wa, sa inni yeddan Si Samad. Walakin qa yinni yessnen, ssnen, illa qa txeddem amdan. Wa, la iwdan ssnen, wa, la iwdan ssnen, ḥetta iwdan qa. Melmi wa yezɛimen ɛad ad awen-d-iriɣ. Rxu neccin danita, min itweqɛen da, aqc da Mimun Muḥemmed n Bujemɛa. Muḥemmed Mḥemmed, qa netta ixeddem da, la, la, qa netta danita, aqc da Muḥemmed Ɛmar Lmehdi ɛawed, yeḥramen, aqc da Ḥmed ɛawed, Ḥmed Muḥ Ɛmar. Iwa zid Ḥmed n Bucɛayeb, di Tabiḥt marra, tkenna nemraggab cḥal inni marra, nessen min di itweqɛen, twahmem. Nessen cḥal, neɛgeb kulci, cḥal txedda-sen iwdan n Nsima, mara xsen iwdan n Nsima, qqaɣ-as, waxxa wa da yeddi tra ɣas tilifun, qqaɣ-as, aqc cḥal ɣa-neɣ di Nsima, isekla iwdan ca 8, qa yetɣari, qqaɣ-as, aqc cḥal di ssekfran, cḥal di ssekfran, twahmem. Wa ntegg bu zɣar, tkenna zɣari, wa ntegg bu zɣari, wa, ɣa ma stacaɣ-k-is. Iwa, tettar Muḥsinin, ad ten-yeḥfeḍ Ṛebbi, nekk netta, ncallah. Tsemma, bac ad tkemmlem win lmecruɛ. Iwa, rxu umi d-yeɛzem Ṛebbi tittawen, aqanc, zeɛma qa zeɛma ɛawnen-aɣ-d iwdan, Allah ikter xirhum. Ci netmenna, ncallah, mara nekka ssani tani weddi ajemmaḍin, yemken ad neɛdu ssaḥ ḥetta rxu, porque aql-aɣ deg Ibextiyen. Netmenna mara nufa ad neɛdu ḥetta ɣer Tamzida. Netmenna, ncallah, naweḍ ar Tamzida mara nufa lmuḥsinin ɛawnen-aɣ-d. Mliḥ, mara, yeɛni tcejjeɛ, yeɛni, mliḥ. Iwa, tayen tarud, Si Samad. Tcekkar i kenniw, tcekkar lmuḥsinin, tcekkar i Jacek, tcekkar Si Ḥmed, qa itas-d ɣar-ɣ meskin ammu zi Jeɛdar, itas-d kur danita. Itas-d netta deg ufus-nnes, yessawar, iqagg tammut, itɛawan netta s uqemmum, itɛawan s ifassen. Allah ikter. Wa, ad ifekkar i ci-nni ccebka nni ɣa tgem di Gexsas wad. Wa, la, qa kul ma yeqqar-it di traɣid, meskin kul ma traɣid yeqqar aqc amin ɣa teggem, amin ɣa yeggar Musa. Lmuhim, Allah ikter xir. Wa, yeqqar, wa, netta yeqqar, zeɛma ma xmi ɣa negg ijj n lḥajet, negg umcan-nnes. Yeqqar-ac waxxa nexdem drus, ixṣṣa nexdem beɛda nexdem mliḥ. Aywa, teqqim ad tɛetta beɛda. Iwa, Allah ikter xirhum. Tettar-asen ṣṣeḥḥa, ɛafiya, i ṣṣeḥḥa-nsen, d wagra-nsen, d tarwa-nsen, ad yesselḥa Ṛebbi ddwalit-nsen. Amin. Ayen kis-netta, ayen umi nzemma kis-netta. Ad ten-icafa, wenni ihercen, ad icafa Sidi Ṛebbi lɛalamin, ncallah. Ayen netta, zzay-sen. Muṣṭafa rxu, ɛad fekkaɣ-d l'ixwan-nni ɣasen wa itettu ḍḍbul, أئمة المساجد, yeɛni, d wenni netta. Wala d wenni netta, wala netta qa tura mandat ɣas cwayt, wa mandat tuqrit. Ih, a Bḥemmed. Qa tura 150. Wa ǧiɣ-awen-nni 140 alf min d-yas ɣa dik. Ca 20 waḥed i ɣaneɣ الأئمة المساجد, niɣ ktar di Bni Sidi Rcid. Iwa, ad ten-ihda Sidi Ṛebbi lɛalamin. La, kul ma tḥejjan-d, mecnu kul ma tḥejjan-d. Wa kul ma mnestek ca ḥaja, la, Allah ikettar xirhum, la wa ttun bu rxir-nsen, wa ttun bu rxir-nsen. Zeɛma bedden-d, lmuḥsinin bedden-d, aseggas-a bedden-d s waṭas. Iwa, d wanta si sama, ncekkar-ac ccek. والسلام عليكم. Ncekkar-ac a xuya Muṣṭafa, ɣas nejj lkalima i ssida ya wanita. السلام عليكم يا إثما. Ḍekkar-aneɣ s yisem-nnek, Allah yarḍi ɛlik, min jadid. Muḥemmed Ḥadu. Muḥemmed Ɛmar Lmehdi. Muḥemmed Ɛmar Lmehdi. Awal netta, as nini, min teggem danita, yeɛni, mamec ɛad tura xedmet, mamec. بارك الله فيكم يا إثما. Qa ncekkar-iken s waṭas, qa teggim kan ɣir lxir. Ay aytma, qa mi kan teggim qa nxeddem i tqa haqqawen, qa txezzam di kulci. Netmenna Sidi Ṛebbi lɛalamin, umi yegg Ṛebbi lbaraka di ṣṣeḥḥa-nwem, d rrezq-nwem, d tarwa-nwem, a wradi. Akken iwajez Sidi Ṛebbi lɛalamin s lxir. Qa teggim kan ɣir lxir, d aṣebḥan aṭas, netcekkar-ikenniw. Ay aytma. Ar kulci n tidet qa tuɣa nɣemduret aṭas deg ubrid-a. Xaṣṣatan di lweqt-a n lmecta, mi iccat wenẓar, tafid tmart n iḥenjan imeẓyanen, iwḍan yemɣan, wa ntif ṭumubil wa tikkid. Lmuhim, tuɣa deg ijj n tamara, kis teqseḥ cwayt ay aytma. Xu tɛawnem-aneɣ ɣas, Sidi Ṛebbi aken-iw ixeddes a wradi, ad awem-yegg Ṛebbi lbaraka. Qa mi zid-aneɣ tɛawnem ay aytma, qa nxeddem i tqa, wa yeṭfa yara amur ay ammu. U netwara kulci, neɛgeb marra, xmi zid-aneɣ tɛawnem. جزاكم الله خير ya wradi. Netmenna kiwem a wradi. Aqa netmenna ad nkemmel abrid-a, in ca Allah, ɣa iɣzar, ma ɣaneɣ dinni cwiya n ṣṣuɛubat. Iɣzar-nni ɣaneɣ di rxu yeqqim cwiya n tamara. Ɣaneɣ nezwa iɣzar-nni ad tafid mliḥ, wa ɣaneɣ bu tamara aṭas. Tma ad yawi ɣas tu aṭas umcan-nni, yak? Wa ɛla ḥsab, qa tura d iɣzar, u d miri waṭas amcan-nni, yeɛni d miri. D miri u ci ḥaja, ixeṣṣ-nni iqudas, tsemma bac tura ad yebna rḥiḍ. As-ggen ccebka, ssrek. Aywa, as-ggen iqudas. Qiyam-nni yetraḥ. Xenni ad tafid amcan-a ṣafi wa t-ixeṣṣ waru, in ca Allah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Ay aytma, akken iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad awem-yegg Ṛebbi lbaraka a wradi. الله يجازيكم بخير. Aqa netcekkar-ikenniw s waṭas, netcekkar-ik la cekka Si Samad, la cekka tusid ɣaneɣ, zeɛma. Ca n lmuḥsinin ura xeṣṣa tegg ijj n wanu danita. Wa tessineɣ ca. Qa netmenna ak ijj n lmexluqa meskina ra netta tarezzu kan aɣ-tegg ijj n lmuɛamala ṣṣbeḥ danita kid, ad aneɣ-tegg aman danita mara Sidi Ṛebbi lɛalamin iwafeq-as. Ad tafid ɣaneɣ ra d aman mujud danita kid, in ca Allah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, ad tafid wa ɣaneɣ yenqis walu ay aytma. جزاكم الله خير. Qa iwdan n wemcan-a, qa ssnen-ten d ipubriten waha. Wa nzemmar ca i manaya, ḥaqiqatan, mara war din lmuḥsinin ammu, kan ɣa ibedden cwayt a neɣ-ɛawnen, ccin wa nzemmar ca i ccɣulat-a. Sidi Ṛebbi akken-iw ixeddes a wradi. Bac akken tbeddam s ifassen-nwen, meqqar. Neccin nxeddem nnit, illa rxu, tusa-neɣ deg ijj n lmawsem n carrez, wa nzemmar nxeddem direct, ma ccin ɣaneɣ lmuhimma, iri nxeddem direct, wa nxeddem bu ijj n nnhar di ssimana, ma ɣa purki iwdan marra wa tif lḥedd, marra nxeddem rxu, marra tus deg ijj n lweqt nxeddem. Ha lmuckil i ɣaneɣ itsemma nxeddem zi simana ɣa simana. Walakin in ca Allah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, qa rxu wa yeqqim ca aṭas, ijj n simana ssa tsawent, ad tafid iwdan kemmren salan ccɣulat-nsen. Ad nedwer in ca Allah, nsi ɣir xedmet ar ɣa tkemmel. Ad tafid rxedni ad ɣa mmanin lmuɛawana. Ad tafid iwdan ad mmanin ma rxu aṭas n iwdan, ceɣren, wa zemman bud ɣan ɣasen xudi lleḥḍa-ya. Ha lmuckil, neccin aqa negga awar, ntbedda rxedmet, ntas-d ɣa umcan-a, ma ɣa nexs a nkemmel manaya, ndewwer dayes aṭṭas. Ay aytma, a kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad awem-yegg Ṛebbi lbaraka ura di ṣṣeḥḥa-nwem, d rrezq-nwem, d tarwa-nwem, a ten-yesreḥ Sidi Ṛebbi lɛalamin. جزاكم الله خير، والسلام عليكم. Muṣṭafa, min tuɣa ixs a tinid i rxwa ɛad? Aqs lkaris, ruḥ, ɣar, haka. Min tuɣa ixs a tinid i rxwa ɛad, wac nesri bu mliḥ. Wa, tuɣa nniɣ-ac dani taɣ, da qqaren-as Lɣasawa Muḥemmed Jeddi. Usin din ca lmuḥsinin xs ad ggen anu. Qa yemken ad din ggen g wussan-a rxuya-nni, yemken tiwecca ad iraḥ Muḥemmed Jeddi, parce que d imuar-nni Muḥemmed Jeddi. Ixs a kisen iggen iltizam dihan, as yuksa imuar-nni, bila tisdeq. Iwa, jmaɛat, ad ggen anu, lmuḥsinin-nni, war smi, ma nteɛlam, ssnen ayt wa. Beɛda yenna-t netta Muḥemmed Jeddi, yusin, yenna-c qa usin, da tuɣa danita, yenna-c aqan din, ufin din, zeɛma mani ɣa ɣzen, yenna-c Ṛebbi, wa mani din, ncallah. Yemken tuɣa weznen din di lɛahd n listiɛmar uḍab. Tuɣa weznen din, wa, yenna-c tuɣa weznen din, tuɣa yeqqar-as baba-s, Allah yerḥmu. Yenna-c tɛawed waqila, yenna-c tuɛna Neɛman Ḥemmu Lɛali, yenna-c qa amcan tuɣa din aman. Iwa, ṣṣbeḥ, yeɛni. Wa. Fin aman, anu dayen tadi d-tcam xiyya. Wa, iwa, a ten-iɛawen Ṛebbi, netta kis ṣṣeḥ, ncallah, a ten-iɛawen Ṛebbi, wayen i tettawa. Amin. Ad iweffeq Ṛebbi. Yalla, ncallah. Yalla, cukran a Si Samad, ncekkar-ic. Cukran marra lmuḥsinin, بارك الله فيك.